Baik, kita akan cek mesin cuci ini. Suaranya sangat kasar. Kita buka dulu bagiannya. Kemudian kita buka. Ternyata ini yang rusak tuh, patah. Kita lihat bagian bawahnya. Kita akan ganti dengan yang baru. Nah, ini udah ada yang baru, tinggal akan kita pasang kembali. Sebelumnya ini kita lepas dulu. Kita cek dulu, baru kita pasang kembali. Baik, kita pasang. Bautnya kurang panjang nih. Ternyata tidak cocok. Kita pasang. Sampai kuat. Oke, yang terakhir kita pasang tutupnya. Oke, kita paskan. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah terpasang, dan kita coba. Berisik lagi. Baik, demikian. Terima kasih.